La condamnation، قال لك اسيدي حكمت عليا محكمة تاع الدار البيضاء. علاه الدار البيضاء؟ ما على باليش واش هي les compétences تاعها الدار البيضاء هذه. حكمت عليا ب10 سنين وغيابي و500 ألف دينار غرامة. Au fait، كيما قال لهم السيد، قال لهم ما غاضنيش الدورو، غاضني النقش اللي فيه. حاجة وحده حيرتني، علاش حطيتوني مع زيطوط ومع عبود هشام؟ شارعوني وحدي وعطوني 40 سنه، 200 سنه. ما فهمتش واش يجمعني بعبود هشام والله واش يجمعني من الناحية القانونية بزيطوط، ما فهمتش. هذا ان دل على شيء فانما يدل على العبث العام. Maintenant la condamnation تاعكم، نقدر نقول لكم pouvez vous torcher avec، يعني تمسحوا بها كيما تلقاوش ماء، تمسحوا بها كي ترجعوا من الغائط. La condamnation تاعكم vous la foutez là où je pense. Bien sûr, j'espère que ça vous fera pas plaisir. هذه la condamnation، donc ما تهمنيش la condamnation تاعكم. Toute façon ماكم شرعيين، vous n'êtes pas légitimes، vous n'êtes rien du tout. Les juges تاعكم illégitimes، القانون تاعكم illégitime، الدولة تاعكم سقطت يوم 9 جويلية 2019. نتوما vous êtes des bandits، des mercenaires، des usurpateurs. Je ne vous reconnais pas، je ne reconnais pas votre justice et je vous emmerde beaucoup كيما راكم. J'aimerais bien que le juge برك اللي حكم ال dossier تاعي يكون كبير في العمر، يعني شيخ كبير، parce que لا كان jeune، bientôt il sera confronté à ses responsabilités، لأن الروضة قاعدة تدور وراهي قاعدة تدور بسرعة. Donc suite à la condamnation هذه، en discutant avec un ami اليوم، انا تاني j'ai décidé de condamner تبون à la peine capitale، décapitation en public غدوة devant un tribunal populaire. J'ai décidé de la décapitation تاع شنقريحة publique. ما قلتش exécution، قلت décapitation، يعني تقطع الراس بالسكين à l'ancienne، à la berbère، à la amazigh، après être passé par un tribunal public. وش انا je serai، si vous voulez، في راسي انا je serai beaucoup plus juste. يوقفوا قدام القاضي، mais bien sûr maximum 45 secondes، juste vérification d'identité، exécution s'en suivra à effet immédiat public. علاش؟ Vous êtes des traîtres، خونة بأتم معنى الكلمة. تبون vous êtes coupable de haute trahison، d'intelligence avec l'ennemi، et quel ennemi؟ كون au moins خنت الجزائر مع دولة عظيمة، مع الترك. D'ailleurs tu n'es pas le seul، même le désaxé دروبي، كيما يقولوا عبود هشام في هذه صدق دروبي دروبي كيف كيف. Vous avez voulu changer de fusil d'épaule، طحتوا في pire. ما تسناوش تاني le soutien تاع la Russie، la Russie va vous lâcher bientôt. وهذه نقول الشعب، ما نقولش، نهضرش مع الشعب هنا، نهضر مع الجيش الوطني الشعبي، عناصر الافراد الصغيرة تاع الجيش الوطني الشعبي من جنود وصف ضباط وضباط. لكان جاء يوم البلاء وشفتوا قيادات من الجيش اعلنت التمرد نتاعها، ساندوها، parce que انها على حق وانها ضد الخيانه. Oui oui، ايها الشعب الجزائري، كاين شرائح من الجيش الوطني الشعبي قاعدة تنظم للتمرد العام ضد النظام هذا والاطاحه به مهما كانت التداعيات، لأن النظام هذا تعدى الحدود نتاعو في الخيانه، تعدى الحدود نتاع الخيانه. Donc تبون وجد les couches. Bien sûr، لا كان لحقت عليك انا، t'as pas besoin de couches parce que tu n'auras plus de tête. هذه concernant la condamnation، donc pouvez vous torcher avec. Bientôt nous on va vous condamner par un tribunal populaire بكل كيما راكم et à la peine capitale، exécutée à effet immédiat sur place، en place publique. On est souverain comme tous les États.